Енді кез келген азамат бюджеттік шығындар туралы бар мәліметті біле алады. Құжаттамаларды салыстыра отырып, алшақтықтар анықталған жағдайда тиісті фото және бейне материалдарды уәкілетті органға ұсынылады. Ол үшін облысымызда ашық бюджет өңірлік клубы құрылды. Бюджеттің жариялығын қамтамасыз ету мақсатында publicbudget.kz сайты жұмыс істеп тұр. Сайт арқылы кез келген облыстың, ауданның бюджеттерімен танысуға болады. Қазіргі таңда қаржымен жұмыс істейтін барлық мекемелер ашық интерактивті картаға өз мәліметтерін енгізіп жатыр. Ашық бюджет өңірлік клубы үстіміздегі жылдың 9 қазан күні құрылды. Оның құрамында 7 адам. Жалпы халықтың атынан осы өңірлік клубта бюджетті орындалу және халыққа қол жетімді болу, дер кезінде жеткізу және сұрақтарға жауап беруді ұйымдастыру болып келеді біздің жұмысымыз. Бүгінгі таңда заң талабына сәйкес бүкіл бюджетпен жұмыс істейтін департаменттер, басқармалар, ұйымдар, мекемелер өздерінің бюджеттерін толығынан ашық сайттарда көрсету керек.